Labau hkawng se Myitkyina ginwang rai nga ma ai. Tsawra ai nu wa ni, gade chyum wa shiga le. Matut na, Miss KBC Youth. 1929, Lagaza, Lunga ginwang rai nga ma ni e. Lahkawng, lahkawng. Sumla gaw, myit lawm nga yu. Miss KBC 2000. Matsat lang ngu na KBC ramma shinghpawng hpa hpe e, shang lawt ai mungdan ngu ai, amying shinggyim hpe anhte shawng achyin hkam la nga ai hta e, anhte KBC shang lawt ai mungdan 2015 ning ramma ni a tsawm shani lata shingjawng ai hpawng hpe mung dai na anhte mung pyaw sha galaw la ai gaw chyeju dum ai. Ndai hte wa na a man e, anhte tsawm htap ai magam bungli hpe shadat shagrau shaka ai magam bungli ni galaw lu ai chyeju dum ai. Dai na, shagrau shaka hkrum ai tsawm shani mahkra hkum hkrang tsawm htap ai hte maren myit masin arawn akyang e tsawm htap nna, shang lawt ai mungdan a matu n-gun lagaw, shang lawt ai mungdan a matu jut ni kaw sha hpe nhtoi jahtoi lu ai atsam garai nna nang lu madu nna chyeju jaw ai. Dai magam bungli ni mai awng dan hta woi awn ai kawmiti ni, tara agyi ni, kaga hpaji ni, hpung jaw ya nga ai hpunau ni yawng a ntsa hta mung, anhte hpe mahpu gara rai na, n-gun atsam jaw la ai hpung shawa masha ni mahkra a ntsa hta mung, madu a mada gara chyeju gaw n myit pyaw sha, agrin agrau nga u ga law. Ya anhte, langai hte langai tinang hte seng ai yu rau yu ra ai, kaleng hpring sat wa ai mung, shaning ni hpu hpa yawng ai n-gun atsam ni lu la nna, hpawt de madu a nhtoi hta anhte kahpu gara de nang hpe rau sha nawku daw jau lu na, chyeju hte anhte hpe jahtum tsup ya lu ga, Yesu Hkristu a mying ningsang hta e ahkying hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Sha shinggai Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hkrum ra ai e. Chyoi pra ai Wenyi Karai nna shinggyim masha ni a hpaji yawng hta grau rai nna, yawng hkrum hkra hkau nna hkrung la ai chyeju hkrum ni gaw, nang Madu a mying ningsang hta e hpawng de shagun la lu sai, anhte a Miss KBC 2015 ning magam bungli